Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh caux muangv doic se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc gorngv taux duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou yiem Da'yietv Yo^han da'3 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 10 yiemc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 10 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo, se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv haic nyei gorx-youz aah! Ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc mbuo oix hnangv ninh nor. Weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc, hnangv Giduc nor cing-nzengc. Haaix dauh baamz zuiz, se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aah! Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih, se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaiv, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac wuov maiv haih, mv baac sienx wuov dauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jienv jiex daaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou mbuo juangc jienv hoqc nyei hoqc dauh se gorngv taux duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz aac, yietc laanh mienh yiem naaiv seix zaangc, maiv gunv mbuo sienx haaix dauh Ziouv fai zaangc haaix dauh zienh, fai liemh mbuo maiv zaangc fai maiv sienx haaix dauh yaac baac, nzutv zunv mbuo m'daaih benx i dauh ziouv nyei mienh hnangv. Mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh fai benx Saadaan mienv nyei hungh nyei mienh hnangv. Liuz yiem ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei, se gorngv taux benx Tin-Hungh nyei mienh, ei Ging-Sou heuc gorngv duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv norm hoqc dauh, mbuo lomh nzoih bun nqoi zoux buo ginc daaih bun mbuo juangc jienv fei fangv. Da'yietv ginc, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux baamh mienh. Da'nyeic ginc, zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zien duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'faam ginc, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz, mbuo nyei gong oix zuqc zoux haaix nyungc. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic faam nyei fei fangv buo ginc, dongh mbuo coqv gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux baamh mienh. Yiem lungh ndiev maanc mienh maanc fingx, sienx gorngv maaih deix ziangh gauh nzueic, maaih deix ziangh duqv gauh ziangh horngh, maaih deix ziangh daaih gauh guai, maaih deix ziangh daaih gauh longx, zoux duqv kuv sic gauh camv. Mv baac maiv gunv haaix dauh ziangh duqv ndongc haaix nzueic, ziangh duqv ndongc haaix guai, ndongc haaix nyei longx, zoux kuv sic ndongc haaix camv, yietc zungv maiv maaih haaix dauh haih puix duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maiv puix duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv puix duqv heuc Ziouv Tin-Hungh se Aa Die. Yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh, yaac maaih deix gengh butv zoih, maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, yaac maaih hatc lingc ndongc haaix jangv, ndongc haaix hlo. Mv baac maiv maaih haaix dauh haih maaih gaux zinh nyaanh, haih daaih maaiz duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haih maaiz duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, fai maaiz duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Weic naaiv, maiv gunv mbuo ziangh ndongc haaix nyei ziangh horngh, ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei guai, ndongc haaix nyei butv zoih, mbuo yietc zungv se benx zuiz-mienh hnangv, maiv caa yietc dauh. Hnangv Ziouv nyei waac mengh mengh nyei gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ih jaax hnoi, se gorngv mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo m'daaih benx mienv nyei mienh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han da'3 zaang da'8 yiemc, yiem jiez gorn mbuo duqv haiz doqc jiex daaih gorngv wuov nor. Mienh muoz aac, ih jaax hnoi maaih deix zaangc mienv, ei Ging-Sou gorngv ninh mbuo se benx mienv nyei mienh. Mv baac ninh mbuo maiv oix mienh gorngv hnangv naaic, weic zuqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv ndo nyei dorngx, ninh mbuo zungv hiuv duqv gorngv mienv naaic se maiv benx, mienv naaic se maiv nzueic, mienv naaic se maiv longx. Weic naaiv, mbuo Iu-Mienh maaih joux waac hemx mienh douc jienv doic jiex doic daaih. Se gorngv hemx mienh doqc nor, mbuo gorngv doqc hnangv mienv, fai doqc hnangv jiem mienv. Fai maaih deix mbuo zioux mienh, mbuo gorngv jiem mienv niouv, jiem mienv siou. Naaiv bun mbuo buatc taux mbuo dauh dauh mienh, maiv gunv mbuo sienx Ziouv fai maiv sienx, mbuo ganh zungv hiuv mienv se maiv longx, mienv naaic se maiv nzueic, mienv naaic se doqc haic, mienv naaic se kungx oix hoic mbuo hnangv. Hnangv naaic, mbuo ganh naaic gaax mbuo, mbuo hnangv haaix nor aengx mingh sipv ninh? Hnangv haaix nor aengx mingh bangc duqv zuqc ninh, jouh duqv zuqc ninh? Mbuo aengx mingh zaangc ninh zoux haaix nyungc? Se gorngv mbuo maiv hnamv longx, mbuo zoux jiex daaih nyei, mbuo ganh zoux bun mbuo hnangv yietc dauh mienh hngongx mienh, hiuv duqv waaic, hiuv duqv wuov diuh jauv zuqc mietc, hiuv duqv wuov diuh jauv maiv benx aqv, mv baac mbuo corc aengx mbengx jienv mingh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh daaih lorz mbuo, bun mbuo duqv hiuv taux ninh, bun mbuo zipv ninh zoux Njoux Ziouv. Mbuo duqv benx ninh nyei mienh, duqv benx ninh nyei naamh nyouz, duqv benx ninh nyei dorn-jueiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo lungh ndiev maanc mienh. Yiem maanc mienh maaih mbuo Iu-Mienh, dongh yietc zungv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Naaiv maiv zeiz weic mbuo nyei qaqv, maiv zeiz weic mbuo nyei banh zeic, maiv zeiz mbuo puix duqv. Yietc zungv se Tin-Hungh nyei en hnangv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 2 zaang 8 yiemc gorngv nor, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei gong zoux se kungx koi hnyouv cuotv daaih sienx kaux Ziouv Yesu hnangv, weic zuqc yietc zungv Ziouv ganh zoux ziangx mi'aqv. Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou 1 zaang 12 yiemc gorngv, zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se maiv zeiz weic mbuo nyei qaqv, maiv zeiz weic mbuo nyei banh zeic, yaac maiv zeiz weic mbuo puix duqv. Yietc zungv se Tin-Hungh ganh nyei en hnangv. Laengz zingh mbuo juangc jienv fei fangv da'yietv ginc jiex daaih, gorngv taux duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux lungh ndiev maanc mienh. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, gorngv taux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv mbuo zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv mienh naaic mbuo, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo oix zuqc maaih zorng-zengx daaih tengx mbuo dengv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Mbuo maaih camv nyungc tengx mbuo zoux zorng-zengx dengv nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv i nyungc tengx mbuo zoux zorng-zengx hnangv. Da'yietv nyungc se maaih Ging-Sou tengx mbuo zoux zorng-zengx, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 8 zaang 15 yiemc bun mbuo hiuv, meih mbuo zipv daaih nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die! Ging-Sou fiev jienv gorngv bun mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo maiv zeiz zipv Tin-Hungh daaih liuz bun mbuo zoux ninh nyei nouh. Maiv zeiz. Mbuo sienx Ziouv, mbuo zipv Ziouv daaih, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei juangc biauv mienh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv heuc Tin-Hungh dongh nernh jiex nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, zoux Aa Die. Mbuo sienx Ziouv, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se ndongc haaix zien, ndongc haaix puix duqv mbuo sienx. Weic zuqc jiex ziex cin hnyangx daaih, maiv maaih haaix dauh gaamv zorqv Ging-Sou nyei waac cuotv, yaac maiv maaih haaix dauh gaamv tipv waac bieqc Ging-Sou, weic maaih Tin-Hungh ziux goux jienv, weic zuqc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv, mbuo maaih Ging-Sou tengx mbuo zoux zorng-zengx gorngv, bun mbuo hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, za'gengh bun mbuo gaamv bungx hnyouv sienx. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo mingh daaih, mbuo maaiz maaic, mbuo yaac qiemx zuqc sou-zeiv, yaac qiemx zuqc maaih mbu'ndongx mienh fai zorng-zengx mienh, bun mbuo mingh daaih fai bun mbuo maaiz maaic, mbuo gauh bungx duqv hnyouv. Fih hnangv nyei, mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh, mbuo maaih Ging-Sou nyei waac tengx mbuo zoux zorng-zengx, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, maiv daan kungx maaih Ging-Sou tengx mbuo zoux zorng-zengx hnangv, mbuo aengx maaih Ziouv Singx Lingh tengx mbuo zoux zorng-zengx. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Za'gengh duqv orn hnyouv gau, Ziouv Singx Lingh yaac dongh Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv maaih Ziouv Singx Lingh tengx mbuo zoux zorng-zengx yaac yiem mbuo dauh dauh nyei hnyouv nor, biux mengh gorngv mbuo za'gengh benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, liuz maaih haaix dauh aengx haih daaih gox duqv mbuo? Sienx gorngv maiv maaih aqv. Za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun mbuo maaih Ziouv Singx Lingh ganh tengx mbuo zoux zorng-zengx. Weic naaiv za'gengh haih beu jienv mbuo, bun mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz za'gengh maiv piatv. Mienh muoz aac, gunv bungx hnyouv yiem Ziouv, gunv zorqv ganh nyei maengc hietv yiem Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo oix juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Ndamv muonz wuov muonz, mbuo baamh mienh dauh dauh njormh nzengc. Mbuo caux bueix jienv njormh corc maiv haaix dauh hiuv, maaih dauh dorn hungh dorn cuotv seix benx baamh mienh. Yiem wuov maaz laanh jomc jiex Ziouv Yesu weic haaix diuc cuotv seix? Weic hnamv baamh mienh, Ziouv laengz buangv tin-dorngh yie baamh gen. Weic Ziouv ninh hnamv yie, Ziouv ninh corc hnamv meih, Ziouv laengz buangv tin-dorngh yie taux naaiv baamh gen. Ninh dorh jienv kuv fienx taux baamh gen njoux zuiz-mienh. Yiem Mbetc^leem weic jienv maaz zoux, Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh. Weic hnamv mbuo, Ziouv laengz siou kouv, zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung, ceng mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih. Yiem jienv mbuo Mbetc^le^hem Mungv, Ziouv Yesu njiec daaih weic njoux mbuo. Weic hnamv baamh mienh, Ziouv laengz buangv tin-dorngh njiec baamh gen. Weic Ziouv ninh hnamv yie, Ziouv ninh corc hnamv meih, Ziouv laengz buangv tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen. Ninh dorh jienv kuv fienx taux baamh gen njoux zuiz-mienh. Yiem Mbetc^lehem bueix jienv maaz zoux, Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh. Weic hnamv mbuo, Ziouv laengz siou kouv, zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung, ceng mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih. Yiem jienv mbuo Mbetc^lehem Mungv, Ziouv Yesu njiec daaih weic njoux mbuo. Yiem Mbetc^lehem bueix jienv maaz zoux, Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh. Weic hnamv mbuo, Ziouv laengz siou kouv, zuqc dingc yiem Ziouv nzangc jaax weic mbuo. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung, ceng mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih, yiem jienv mbuo Mbetc^le^hem Mungv. Ziouv Yesu njiec daaih weic njoux mbuo. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz ndapv naaiv se jiu-baang nyei mienh lunx mienh juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc. Da'faam ginc, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz aqv, mbuo nyei gong oix zuqc zoux haaix nyungc? Gorngv taux mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, naaiv se gorngv taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv, mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv heuc Ziouv Tin-Hungh se Aa Die. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo dauh dauh, yaac maaih Singx Lingh, maaih Ging-Sou tengx mbuo zoux zorng-zengx. Hnangv naaic, ih zanc mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz, mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc? Da'yietv, mbuo oix zuqc hnamv Ziouv, hnamv mienh. Ziouv Yesu ganh nzutv zunv 10 diuh lingc daaih zoux i diuc bun mbuo hungh haic nyei jangx, heuc mbuo oix zuqc hnamv Ziouv caux hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv deix i diuh lingc duqv fiev njiec yiem buo buonv kuv fienx sou, se Matv^taai, Maako caux Lugaa. Liuz yiem naaiv mbuo juangc jienv doqc yiem Matv^taai Sou hnangv. Matv^taai Sou 22 zaang, 37 mingh taux 39 yiemc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex, gauh longc jienv jiex nyei leiz. Da'nyeic diuc yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ziouv heuc mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem Maako Sou caux Lugaa Sou aengx tipv yietc ginc, heuc mbuo cuotv liuz longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, mbuo oix zuqc aengx longc nzengc qaqv hnamv Ziouv. Naaiv bun mbuo buatc duqv mengh nyei se heuc mbuo oix zuqc longc ziangh sin liemh yiem gu'nyuoz caux ga'nyiec maaih nyei yietc zungv bun mbuo hnamv Ziouv, fungx bun Ziouv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc gorngv nor, heuc mbuo oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, yie ganh caux meih mbuo dauh dauh, mbuo maaih douc ziangh hoc mbuo zoux dorn-jueiv, mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo zoux diex maac. Se gorngv mbuo zoux dorn-jueiv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnamv diex maac. Mbuo zoux diex maac nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix dorn-jueiv hnamv mbuo. Liuz ih zanc, yie caux mbuo mienh muoz, mbuo coqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Weic naaiv, hnamv Ziouv se mbuo nyei gong aqv. Da'nyeic diuh lingc, Ziouv heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv za'gengh aqc nyei bun taux mbuo dauh dauh baamh mienh, weic zuqc baamh mienh nyei maengc zuqc zuiz longc. Zuiz zoux bun mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx maiv benx, zoux waaic mbuo nyei fiem-fingx, haaix nyungc yaac oix douh duqv mbuo ganh longx hnangv. Weic naaiv, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, se za'gengh aqc nyei bun taux baamh mienh. Mienh muoz aac, maiv gunv aqc, mv baac mbuo yaac oix zuqc zoux, weic zuqc Ziouv hnamv mbuo. Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv oix mbuo hnangv naaic nor zoux. Yie sienx gorngv yietc dauh zien-zien sienx Ziouv Tin-Hungh, yietc dauh zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, heuc mbuo hnamv Ziouv, hnamv mienh. Yie sienx gorngv wuov laanh mienh ziouc a'hneiv nyei hoqc zoux jienv mingh aqv. Da'faanh mbuo maaih hnyouv sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh oix tipv qaqv bun mbuo haih zoux duqv ziangx. Da'nyeic ginc mbuo nyei gong zoux se mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, za'gengh maiv zeiz yietc deix. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv, mv baac mbuo maiv zoux ei Ziouv nyei waac, ei Ging-Sou gorngv, naaiv se mbuo ganh nduov mbuo ganh. Ziouv nyei waac yiem Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaic haaix liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo oix haiz, oix doqc, oix hoqc Ziouv nyei waac za'gengh mbienc gau bun mbuo. Haaix dauh yaac haih muangx Ziouv nyei waac, mv baac maiv zeiz dauh dauh oix muangx Ziouv nyei waac. Maiv zeiz dauh dauh za'gengh zimh lorz Ziouv nyei waac yaac dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv. Maiv zeiz dauh dauh oix goiv yienc ganh nyei hnyouv nyei eix daaih zoux gan Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nzuih mbuo hungh haic nyiemc gorngv mbuo sienx Ziouv, mv baac oix biux mengh mbuo nyei sienx fim cuotv daaih bun mienh buatc, bun mienh hiuv duqv nor, za'gengh maiv zeiz hungh haic. Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Za'gengh hnangv naaic, maiv zeiz dauh dauh gorngv nzuih nyiemc sienx Ziouv ziouc duqv njoux aqv. Mv baac oix zuqc ei Ziouv nyei waac zoux wuov deix cingx duqv njoux hnangv. Maiv zeiz taux leiz-baaix hnoi, dauh dauh mingh bieqc leiz-baaix biauv mingh buoqc zaangc Ziouv ziouc duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Kungx dongh bieqc mingh longc liuz hnyouv, longc liuz za'eix, longc liuz cong-mengh, longc liuz qaqv ceng Ziouv, zimh lorz Ziouv jiex ziangh hoc gapv zunv buoqc zaangc, jiex ziangh hoc muangx Ziouv nyei waac wuov deix, yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux wuov deix, cingx duqv bieqc tin-dorngh guoqv hnangv. Weic naaiv, mbuo oix zuqc zaah mangc longx mbuo, oix zuqc nziang mbuo ganh. Mangc gaax mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo za'gengh a'hneiv muangx Ziouv nyei waac, muangx liuz yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei fai? Fai mbuo haaix zanc yaac nduov jienv mbuo ganh yiem, muangx liuz doz ziouc gaux aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov meih mbuo aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh.